Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Kami dari kelompok 2 akan mempresentasikan tentang review materi UAS dari week 9 hingga week 14. Sebelum memasuki materinya, izinkan saya mewakili teman-teman saya untuk memperkenalkan anggota kelompok kami. Yang pertama dengan saya sendiri yaitu Sabila Oktavia, NPM terakhir 074. Kemudian rekan saya bernama Najwa Aila Hadijah dengan nomor NPM terakhir 043, Hendra Yusuf dengan NPM terakhir 05, Ekloran Nurodwi Septia dengan NPM akhir 058, serta Khairatun Nisa Kikidalini dengan nomor NPM terakhir 065. Baik, materi yang pertama saya akan menjelaskan terkait dengan audit planning dan materialitas. Jadi, materi ini itu merupakan bagian penting dalam proses audit laporan keuangan, karena menjadi dasar bagi auditor dalam menentukan bagaimana audit itu akan dilakukan dan bagaimana menilai kewajaran suatu laporan keuangan perusahaan. Nah, tanpa perencanaan yang baik, audit itu bisa menjadi tidak terarah, tidak efisien, kemudian bahkan dapat beresiko menghasilkan kesimpulan yang salah. Oleh karena itu, tahap perencanaan itu bukan hanya formalitas, tetapi merupakan fondasi dari keseluruhan proses audit. Baik, pembahasan pertama dalam materi ini itu perencanaan audit. Jadi, auditor itu wajib merencanakan audit dengan baik sebelum memulai melakukan pemeriksaan. Perencanaan itu bukan hanya formalitas, tapi juga menjadi dasar agar audit itu berjalan terarah dan menghasilkan bukti yang cukup. Dalam proses ini, auditor tidak boleh langsung memeriksa angka-angka dalam laporan keuangan, melainkan terlebih dahulu memahami kondisi perusahaan secara menyeluruh. Pemahaman ini tuh mencakup berbagai aspek seperti karakteristik industri perusahaan beroperasi, kondisi ekonomi yang mempengaruhi perusahaan, serta strategi bisnis yang dijalankan hingga struktur organisasi dan sistem pengendalian internal yang digunakan. Selain itu, dalam perencanaan auditor itu mulai mempertimbangkan beberapa risiko penting seperti yang pertama itu ada acceptable auditor risk. Itu adalah seberapa besar auditor itu bersedia menerima resiko salah saji. Yang kedua itu client business risk, itu merupakan resiko kegagalan bisnis klien. Yang ketiga yaitu risk of material misstatement atau resiko laporan keuangan. Selanjutnya yaitu terkait dengan asset plan and perform intel audit planning. Jadi sebab ini tuh menjelaskan tahap awal ketika auditor itu memutuskan apakah akan menerima atau lanjutkan klien. Keputusan ini itu penting karena berkaitan dengan risiko reputasi dan tanggung jawab auditor. Nah, dalam tahap ini ada beberapa hal yang dilakukan oleh auditor. Yang pertama itu menentukan apakah klien itu layak diterima atau tidak. Kemudian memahami alasan klien membutuhkan seorang audit. Yang ketiga itu menyepakati terms of engagement atau kesepakatan kerja audit. Yang keempat itu menyusun strategi awal audit dan menentukan tim. Nah, tahap ini tuh biasanya dilakukan oleh auditor yang berpengalaman karena melibatkan keputusan penting. Jika salah memilih klien, misalnya klien bermasalah, maka resiko audit itu juga akan meningkat. Kemudian yang kedua itu ada understand the client's business and industry. Jadi di sini itu auditor harus memahami bisnis dan industri kalian secara mendalam. Hal ini karena setiap industri itu memiliki karakteristik dan risiko yang berbeda. Nah, pemahaman yang harus didapat oleh auditor itu seperti kondisi ekonomi dari perusahaan, kemudian strategi bisnis perusahaan, proses operasional perusahaan, serta sistem pengendalian internal suatu perusahaan tersebut. Nah, dengan memahami beberapa hal tersebut, auditor itu dapat mengidentifikasi area yang berisiko tinggi terhadap salah saji. Misalnya jika industri itu sedang menurun, maka risiko manipulasi laba bisa meningkat. Jadi, pemahaman bisnis membantu auditor itu lebih fokus pada pemeriksaan sehingga nanti kalau misalnya ada bagian yang memang risiko yang lebih tinggi, maka auditor itu akan difokuskan ke sana. Lalu selanjutnya yaitu ada perform preliminary analytical procedure. Nah, pada tahap ini tuh auditor melakukan analisis awal terhadap data keuangan untuk menemukan hal-hal yang tidak wajar. Biasanya itu dilakukan dengan membandingkan data antar tahun, misalnya tahun ini dan tahun sebelumnya. Yang kedua, menganalisis risiko keuangan. Dan yang ketiga itu melihat tren perubahan akun. Nah, jika ditemukan perubahan yang signifikan terhadap laporan keuangan tersebut, auditor itu harus menyelidiki lebih lanjut. Misalnya, alasan kenapa hal tersebut itu terjadi. Misal karena kenaikan beban yang tidak wajar, kemudian penurunan cadangan piutang, lalu perubahan risiko yang tidak konsisten. Nah, prosedur ini itu membantu auditor menentukan area mana yang perlu diperiksa lebih detail
sehingga audit itu menjadi lebih efisien. Baik, materi selanjutnya yaitu apply the concept of materiality to the audit atau kita akan bahas terkait dengan materialitas. Jadi materialitas ini adalah konsep inti dalam audit yang digunakan untuk menentukan apakah suatu kesalahan itu dianggap penting atau tidak. Secara sederhananya, materialitas ini itu batas maksimum kesalahan yang masih bisa diterima tanpa mempengaruhi keputusan pengguna laporan keuangan. Karakteristik dari materialitas sendiri itu bersifat atau tidak ada angka pasti, kemudian bergantung pada ukuran dan eh, kondisi perusahaan, kemudian menggunakan dasar seperti laba, aset, atau pendapatan, lalu membutuhkan professional judgment. Nah, konsep ini tuh penting karena tidak mungkin memeriksa semua hal itu secara detail. Oleh karena itu, auditor itu harus fokus pada hal-hal yang material atau hal yang signifikan saja. Selanjutnya yaitu preliminary judgment about materiality. Jadi pada tahap ini, auditor itu menetapkan perkiraan awal materialitas untuk laporan keuangan secara keseluruhan. Penetapan ini itu dilakukan di awal audit dan akan mempengaruhi jumlah bukti yang dikumpulkan dan tingkat ketelitian audit. Jika materialitas ditetapkan kecil, maka auditor itu harus lebih teliti. Bukti yang dikumpulkan juga lebih banyak. Namun sebaliknya, jika materialitasnya besar, audit itu lebih longgar, tetapi tetap eh, ada resiko kesalahan yang meningkat. Nah, nilai ini tuh bisa berubah selama audit jika ditemukan informasi baru. Selanjutnya, di materi ini itu terdapat subbab determine performance materialitas, di mana pada materi ini itu pembagian dari materialitas ke bagian yang lebih kecil atau akun atau transaksi. Nah, tujuannya itu untuk mengurangi resiko kesalahan melebihi batas materialitas serta meningkatkan ketelitian audit pada setiap akun. Biasanya nilainya itu lebih kecil dari materialitas keseluruhan. Dengan cara ini tuh auditor itu bisa mengontrol resiko secara lebih detail di setiap bagian laporan keuangan. Lalu untuk use materialitas to evaluate audit findings itu adalah tahap akhir materialitas yang digunakan untuk mengevaluasi hasil audit. Audit itu akan mengumpulkan semua salah saji atau misstatement, kemudian mengelompokkan menjadi known misstatement atau pasti, lalu atau likely misstatement atau estimasi, kemudian membandingkan totalnya dengan materialitas. Jika total salah saji itu di bawah materialitas, maka laporan keuangan itu dianggap wajar. Namun apabila salah saji tersebut melebihi batas materialitas, maka perlu penyesuaian atau opini modifikasi. Nah, di sini materialitas itu bisa menjadi dasar utama dalam menentukan opini audit. Nah, kesimpulan yang dapat diambil secara keseluruhan, materi ini itu menunjukkan bahwa audit itu tidak dilakukan secara langsung pada angka, tetapi melalui proses yang terstruktur, mulai dari audit planning, yaitu menentukan arah dan strategi audit, kemudian pemahaman bisnis dan analisis awal, yaitu menemukan area resiko dalam perusahaan klien, yang ketiga yaitu menentukan materialitas, di mana auditor itu harus menentukan batas kesalahan yang dapat diterima. Nah, ketiga hal yang saling berkaitan itu dapat menjadi dasar utama bagi auditor dalam memberikan opini yang andal terhadap laporan keuangan suatu klien. Untuk materi selanjutnya akan dijelaskan oleh rekan-rekan saya. Selanjutnya saya akan membahas mengenai bab perancangan dan pengujian pengendalian internal. Sebelumnya, kita akan membahas mengenai pengertian dari pengendalian internal. Nah, pengendalian internal ini merupakan kebijakan dan prosedur yang dirancang oleh manajemen untuk memberikan keyakinan yang memadai bahwa tujuan organisasi itu dapat tercapai. Nah, untuk pengendalian internal ini sangat penting karena yang pertama itu dapat membantu perusahaan menjaga keamanan laporan keuangan, meningkatkan efisiensi operasional, dan memastikan kepatuhan terhadap peraturan yang berlaku. Kemudian ada tujuan pengendalian internal. Nah, di sini ada 3 tujuan dari pengendalian internal. Yang pertama yaitu pengendalian pelaporan keuangan. Nah, tujuannya itu agar laporan keuangan itu akurat dan sesuai dengan standar yang berlaku. Yang kedua, efektivitas dan efisiensi operasi. Nah, ini tujuannya itu
agar penggunaan sumber daya itu lebih optimal. Yang terakhir ada kepatuhan terhadap hukum dan peraturan. Nah, tujuannya itu agar mengurangi resiko penyalahgunaan. Selanjutnya saya akan bahas mengenai tanggung jawab. Nah, di sini ada dua pemegang tanggung jawab. Yang pertama itu ada manajemen, yang kedua ada auditor. Sebelumnya kita akan membahas mengenai tanggung jawab dari manajemen. Nah, untuk manajemen itu bertanggung jawab untuk merancang dan memelihara pengendalian internal. Yang kedua itu menilai efektivitas pengendalian internal. Yang terakhir itu melaporkan hasil dari penilaian pengendalian. Kemudian ada tanggung jawab dari auditor. Nah, di sini auditor itu bertanggung jawab memahami dan mengevaluasi dari pengendalian internal. Kemudian untuk tanggung jawabnya mengaji efektivitas pengendalian internal. Yang terakhir bertanggung jawab itu memberikan opini terkait pengendalian internalnya. Selanjutnya, pembahasan mengenai kerangka pengendalian internal atau COSO. Nah, COSO itu merupakan kerangka kerja yang digunakan untuk merancang dan mengevaluasi efektivitas pengendalian internal. Dan di dalam kerangka pengendalian internal ini terdapat 5 kerangka. Yang pertama itu lingkungan pengendalian, yaitu merupakan cerminan budaya pengendalian dalam organisasi yang meliputi integritas, etika, kompetensi karyawan, dan peran dewan direksi. Yang kedua ada penilaian risiko. Nah, di sini itu proses mengidentifikasi, menganalisis, dan mengolah risiko yang dapat menghambat pencapaian tujuan dari perusahaan tersebut. Yang ketiga ada aktivitas pengendalian. Nah, di sini kebijakan dan prosedur yang diterapkan untuk mengurangi resiko dan mencegah kesalahan maupun kecurangan di dalam perusahaan. Yang keempat ada informasi dan komunikasi, yaitu menyediakan informasi yang relevan, akurat, tepat waktu untuk mendukung pengambilan keputusan. Yang terakhir ada pemantauan. Nah, di sini itu mengevaluasi berkala untuk memastikan pengendalian internal itu tetap berjalan efektif dan diperbaiki jika terdapat kendala atau kelalaiannya. Pembahasan selanjutnya mengenai pengendalian internal dalam teknologi informasi. Nah, pengendalian internal teknologi informasi ini bertujuan menjaga keamanan data, kendala sistem, dan memastikan informasi itu dapat dihasilkan dengan akurat dan tepat. Nah, pengendalian ini dibagi menjadi dua jenis, yaitu general control atau pengendalian umum dan application control atau pengendalian aplikasi. Sebelumnya kita akan membahas mengenai general control atau pengendalian umum. Nah, di sini itu pengendalian yang berlaku untuk seluruh sistem teknologi informasi perusahaan. Yang pertama itu ada access management, yaitu membatasi akses ke sistem melalui password, user ID, freeware, dan enkripsi data. Kedua ada sistem charger management, yaitu memastikan setiap perusahaan itu dapat pemrogramannya itu disetujui, diuji, dan didokumentasikan sebelum digunakan. Yang terakhir ada IT Operational Management, yaitu meliputi backup data, melindungi sistem, dan pemeliharaan perangkat keras dan perangkat lunaknya. Kemudian kita akan membahas mengenai application control atau pengendalian aplikasi, yaitu pengendalian yang diterapkan pada proses transaksi tertentu. Yang pertama itu ada input control yang memastikan data
itu dimasukkan lengkap dan valid. Kemudian ada processing control, yaitu memastikan data yang diproses itu secara benar dan akurat. Yang terakhir ada output control, yang yaitu memastikan hasil pemrosesan atau laporan itu akurat dan hanya diterima oleh pihak yang berwenang. Baik, selanjutnya perkenalkan, nama saya Najwa Aila Hadijah dengan nomor NPM terakhir 043. Di sini saya akan menjelaskan mengenai bab 7, yaitu kertas kerja pemeriksaan dan bukti audit. Oke, jadi di sini untuk di slide pertama di sini ada bukti audit dan keputusan dalam pengumpulan dari bukti audit. Nah, bukti audit sendiri itu merupakan seluruh informasi yang digunakan oleh seorang auditor untuk dasar dalam memberikan audit atas laporan keuangan dari sebuah perusahaan. Nah, bukti ini itu diperoleh melalui berbagai prosedur audit yang tujuannya itu untuk mendukung maupun membantah ARC yang dapat dalam laporan keuangan. Nah, karakteristik dari bukti audit sendiri itu yang pertama ada jadi dasar keputusan dari auditor, yang kedua ada harus diperoleh melalui prosedur audit, dan yang terakhir yaitu digunakan untuk menilai kewajaran di dalam laporan keuangan. Nah, di dalam mengumpulkan bukti audit ini itu seorang auditor juga harus menentukan 3 keputusan penting. Yang pertama yaitu ada nature. Jadi nature ini tuh menentukan jenis prosedur yang akan dilakukan. Misalnya apakah pakai informasi, inspeksi, atau pemeriksaan fisik. Nah, yang kedua yaitu ada timing. Jadi di sini menentukan kapan sih prosedur audit ini tuh dilakukan. Nah, apakah sebelum akhir periode, apakah saat akhir periode, ataupun setelahnya. Yang terakhir yaitu ada extent, yaitu menentukan seberapa banyak bukti atau sampel yang akan diperiksa. Nah, ketika keputusan tersebut itu sangat mempengaruhi kualifikasi bukti audit yang nantinya akan digunakan sebagai dasar pemberian opini. Oke, selanjutnya di sini ada persuasiveness of audit evidence atau daya persuasif atau kekuatan bukti audit. Nah, di sini suatu bukti audit itu bisa dikatakan persuasif kalau memiliki kualitas yang baik dan jumlah yang memadai, sehingga auditor di sini tuh harus memperhatikan 2 aspek utama, yaitu appropriateness dan sufficiency. Jadi appropriateness itu merupakan kesesuaian yang berkaitan dengan kualitas bukti audit. Artinya di sini bukti itu harus relevan dengan tujuan audit yang berasal dari sumber yang dipercaya. Nah, sedangkan sufficiency atau kecukupan itu berkaitan dengan jumlah bukti yang akan diperoleh. Nah, semakin tinggi risiko audit, otomatis semakin banyak bukti yang harus dikumpulkan oleh auditor. Nah, selain itu, auditor juga menggunakan 8 jenis dari bukti audit. Yang pertama yaitu ada pemeriksaan fisik. Nah, di sini pemeriksaan fisik itu merupakan artinya itu auditor di sini itu harus memeriksa gudang atau menghitung langsung aset berwujud, misalnya menghitung persediaan di gudang untuk memastikan aset tersebut itu benar-benar ada. Yang kedua itu ada konfirmasi, yaitu memperoleh bukti secara tertulis oleh pihak ketiga, misalnya untuk meminta konfirmasi saldo piutang kepada pelanggan atau saldo kas kepada bank. Nah, yang ketiga itu ada inspeksi, yaitu menelaah dokumen atau catatan perusahaan seperti faktur, ada kwitansi ataupun kontrak. Nah, untuk memastikan transaksi itu telah dicatat dengan benar. Nah, yang keempat yaitu ada prosedur analitis, yaitu menggunakan hubungan antara data keuangan maupun non-keuangan untuk menemukan penyimpangan atau indikasi dari salah saji. Nah, yang ketiga ada inquiry, yaitu memperoleh informasi dengan mengajukan pertanyaan kepada manajemen ataupun pihak yang terkait di dalam perusahaan. Nah, yang keenam ada recalculation, yaitu auditor di sini itu harus menghitung kembali suatu perhitungan yang dibuat oleh klien, misalnya menghitung ulang penyusutan, aset, atau total pada faktur. Lalu yang ketujuh ada reperformance, yaitu auditor di sini itu mengulang prosedur atau pengendalian yang sebelumnya dilakukan oleh perusahaan. Tujuannya yaitu untuk memastikan kalau hasilnya itu sudah benar. Nah, yang terakhir itu ada observation, yaitu di sini auditor itu diharuskan untuk mengamati secara langsung suatu proses atau aktivitas nih, misalnya untuk mengamati proses perhitungan persediaan oleh karyawan. Nah, karena setiap jenis audit ini tuh jenis bukti ini tuh memiliki fungsi dan tingkat yang berbeda, auditor itu biasanya menggunakan beberapa jenis bukti secara bersamaan, tujuannya agar memperoleh keyakinan yang memadai sebelum memberikan opini atas laporan keuangan yang dihasilkan. Selanjutnya di slide ini kita akan membahas mengenai analytical procedure dan dokumentasi audit.
Nah, yang pertama yaitu mengenai prosedur analitis. Jadi di sini prosedur analitis itu merupakan teknik yang digunakan oleh auditor dengan membandingkan dan menganalisis hubungan antara data keuangan ataupun non keuangan. Tujuannya itu untuk menemukan adanya indikasi salahsaji material. Nah, prosedur ini itu dilakukan pada 3 tahap audit, yaitu audit perencanaan, tujuannya itu untuk memahami kondisi perusahaan, lalu ada tahapan pengujian untuk mendukung saldo akun, dan yang terakhir yaitu tahap penyelesaian sebagai penilaian akhir terhadap laporan keuangan. Nah, di dalam prosedur analitis, auditor itu bisa membandingkan data perusahaan dengan data industri, data periode sebelumnya, hasil yang diperkirakan klien, ataupun hasil yang diperkirakan dari auditor sendiri. Nah, selanjutnya yaitu kita akan membahas mengenai dokumentasi audit. Nah, dokumentasi audit itu merupakan catatan sebuah prosedur bukti dan kesimpulan yang diperoleh oleh auditor selama proses pemeriksaan. Nah, dokumen ini itu berfungsi sebagai bukti bahwa audit itu telah dilakukan sesuai dengan standar profesi. Nah, dokumentasi audit itu terdiri atas 2 jenis, yaitu berkas permanen yang berisi informasi yang digunakan dalam jangka panjang, seperti profil perusahaan, struktur organisasi, dan pengendalian internal. Sedangkan untuk yang kedua yaitu ada berkas terkini, yaitu dokumen audit untuk periode berjalan seperti program audit, lalu ada neraca percobaan, jurnal penyesuaian, dan kertas kerja audit. Nah, selanjutnya di sini ada pemanfaatan teknologi dan rasio keuangan. Jadi perkembangan teknologi itu memberikan banyak sekali kemudahan bagi auditor dalam melakukan pemeriksaan. Salah satunya yaitu melakukan audit data analytical atau ADA, yaitu teknologi yang memungkinkan auditor ini menganalisis data perusahaan dalam jumlah besar secara akurat, cepat, dan menyeluruh. Nah, selain itu auditor itu juga punya memulai memanfaatkan teknologi seperti machine learning, robotika, dan analisis struktural untuk membantu mengotomatisasi pekerjaan yang bersifat rutin. Nah, dengan demikian, auditor itu dapat lebih fokus pada analisis serta pengambilan keputusan, sehingga proses audit ini itu menjadi lebih efektif dan efisien. Nah, selain dari teknologi, auditor di sini juga menggunakan rasio keuangan sebagai bagian dari prosedur analitis. Nah, di sini untuk rasio keuangan tujuannya itu untuk membantu auditor memahami kondisi perusahaan sekaligus untuk mengidentifikasi adanya kemungkinan salahsaji di dalam laporan keuangan. Nah, rasio keuangan sendiri itu terbagi dari 4 kelompok, yaitu likuiditas untuk mengatur kemampuan perusahaan memenuhi kewajiban jangka pendek, rasio aktivitas untuk menilai efisiensi penggunaan aset, rasio solvabilitas untuk melihat kemampuan perusahaan memenuhi kewajiban jangka panjang, dan rasio profitabilitas untuk mengukur kemampuan perusahaan menghasilkan dari laba. Nah, dengan memanfaatkan teknologi dan analisis dari risiko keuangan tadi, auditor itu bisa memperoleh bukti audit yang lebih andal sehingga kualitas dari hasil audit itu juga lebih baik. Selanjutnya, kami akan membahas chapter mengenai digitalisasi dalam proses audit. Baik, materi pertama yang ada pada chapter ini yaitu audit di era digital. Era digital telah mengubah praktik audit dari metode manual berbasis sampling menjadi proses yang lebih otomatis dan didukung dengan analitik data secara menyeluruh. Perubahan ini didorong oleh perkembangan sistem informasi, meningkatnya keterhubungan antar sistem, dan kompleksitas transaksi bisnis. Audit modern tidak hanya berfokus pada keandalan laporan keuangan, tetapi juga pada keamanan data, keandalan sistem digital, dan transparansi proses otomatis guna memastikan keadilan, integritas, dan keamanan informasi. Selanjutnya ada pemanfaatan teknologi digital dalam audit. Yang pertama ada pemanfaatan artificial intelligence atau AI dan deep learning yang digunakan untuk menganalisis data, mendeteksi anomali, dan mendukung pengambilan keputusan audit secara lebih otomatis dan adaptif. Lalu yang kedua ada big data analytics yang memungkinkan auditor menganalisis seluruh populasi data transaksi, bukan hanya mengambil sampelnya saja. Kemudian yang ketiga ada proses mining, digunakan untuk memetakan dan mengevaluasi proses bisnis berdasarkan data aktivitas dalam sistem. Kemudian pemanfaatan blockchain.
Jadi blockchain ini dapat mendukung pencatatan transaksi yang transparan dan otomatis melalui distributed ledger dan smart contracts. Kemudian memanfaatkan robotic process automation atau RPA. Jadi RPA ini mengotomatisasi tugas audit yang rutin dan berulang agar lebih cepat dan konsisten. Contohnya yaitu tugas yang bersifat administratif. Kemudian ada cloud computing yang mempermudah akses dan pengelolaan data dengan fokus audit pada keamanan akses dan kontrol sistem cloud-nya itu sendiri. Kemudian yang terakhir ada CAATS atau Computer Assisted Audit Technique yang dapat membantu auditor mengekstrak, mengolah, dan mengunci data langsung dari sistem klien secara efisien. Nah, selanjutnya yaitu ada dampak kualitas audit. Nah, penerapan teknologi digital itu semakin canggih, seperti ada machine learning, blockchain, dan algoritma, memberikan dampak yang begitu signifikan terhadap kualitas, transparansi, dan efisiensi pelaksanaan audit. Nah, di sini ada beberapa dampaknya untuk kualitas audit. Yang pertama itu ada meningkatkan transparansi dan kemudahan audit. Jadi maksudnya meningkatkan transparansi dan kemudahan audit itu adalah di mana penggunaan algoritma yang terdokumentasi dengan baik itu membuat proses pengambilan keputusan menjadi lebih transparan dan lebih mudah diaudit. Hal ini dikarenakan instruksi data dan interaksi teknologi itu yang didefinisikan secara jelas berbeda dengan proses pengambilan keputusan manusia yang seringkali tidak terdokumentasi secara tertulis. Yang kedua ada akurasi tinggi dan konsistensi, yaitu di mana algoritma machine learning atau ML itu adalah melakukan tugas secara standar tanpa bias manusia atau variasi acak, sehingga dapat memastikan tingkat akurasi yang tinggi dalam pemrosesan data. Yang ketiga ada audit berbasis populasi penuh atau data oriented control, yaitu teknologi seperti yang blockchain itu bisa auditor lakukan untuk mengontrol yang berbasis data pada seluruh populasi transaksi atau bukan lagi sekedar hanya sebuah sampel. Hal ini tuh mempermudah pelacakan audit trail secara lengkap dan mempersingkat waktu audit atau less hours. Nah, yang keempat ada mengubah pendekatan audit atau pendekatan audit tradisional, yaitu di mana gunanya untuk memberikan jaminan kualitas atau assurance yang valid sehingga auditor tidak bisa lagi menggunakan pendekatan tradisional. Auditor itu juga dituntut untuk menilai kualitas data yang dimasukkan atau input data, asumsi yang digunakan saat pelatihan model, dan metode optimalisasi hasil agar audit yang dihasilkan tetap berkualitas tinggi dan terpercaya. Selanjutnya ada hambatan dalam implementasi. Nah, implementasi teknologi digital itu semakin canggih. Dalam audit tidak hanya membawa tantangan teknis biasa saja, melainkan resiko sistematis yang fundamental ketika proses audit beralih ke otomatisasi berbasis data. Satu kesalahan kecil dalam model atau tata kelola dapat berdampak luas terhadap seluruh integritas laporan. Nah, berikut ini adalah beberapa hambatan dan resiko sistematis utamanya. Yang pertama ada kompleksitas sistem yang meningkat, yaitu seiring sistem menjadi semakin mandiri atau self-running, banyak cara kerjanya itu menjadi sangat kompleks sehingga sulit dipahami oleh manusia, termasuk oleh pembuatnya sendiri. Hal ini menciptakan ada suatu fenomena yang namanya adalah black box atau kotak hitam yang menghambat transparansi, verifikasi, dan penjelasan explainability keluaran sistem. Yang kedua ada resiko kesalahan sistematis atau systematic error. Di sini algoritma itu bekerja secara konsisten jika terdapat satu kesalahan atau error atau bug di dalam kode atau model. Kesalahan tersebut akan menjadi masalah sistematis yang menyebar luas ke seluruh proses bisnis dan kumpulan data. Yang ketiga ada bias data dan diskriminasi, di mana implementasi algoritma itu sangat bergantung pada data historis. Jika data masa lalu itu mengandung bias terhadap kelompok tertentu, algoritmanya akan mengadopsi bias tersebut dan memicu diskriminasi. Selain itu juga, upaya untuk menghilangkan bias atau debiasing ini seringkali justru merusak metrik kesetaraan lainnya.
Yang keempat, ada ketergantungan pada pihak ketiga atau outsourcing, di mana banyak sistem canggih yang dibeli dari vendor luar yang merahasiakan mekanisme internal algoritma mereka demi melindungi hak milik. Hal ini menyulitkan manajemen dan auditor untuk menganalisis serta mengelola risiko secara mandiri. Yang kelima, ada kurangnya kolaborasi Yang kelima, ada hambatan budaya dan faktor manusia atau people or culture, yang dimana munculnya AI ini tuh memicu banyak kekhawatiran karyawan mengenai keamanan pada meja kerja mereka. Karena kurangnya keterlibatan karyawan sejak tahap awal pengembangan dapat memicu resistensi atau penolakan saat sistem diimplementasikan di suatu organisasi. Nah, yang terakhir, yang keenam itu adalah keterbatasan keahlian dan tata kelola atau governance, di mana implementasi ini membutuhkan kompetensi baru untuk memahami cara kerja teknologi baik di awal maupun saat pengawasan berkelanjutan. Tanpa kontrol keamanan yang memadai seperti IT General Control atau ITGC, sistem itu rentan terhadap modifikasi yang tidak sah atau sering terkena dengan serangan cyber atau hacker.